Nunc dea linigera colitur celeberrima turba, nunc Epaphus magni genitus di semine tandem creditur esse Iovis. Perque urbes iuncta parenti templa tenet. Fuit huic animis aequalis et annis sole satus Phaethon, quem quondam magna loquentem nec sibi cedentem Phoeboque parente superbum non tulit Inachides. Matrique ait: Omnia demens credis et est humidus genitoris imagine falsi. Ērubuit Phaethon īramque pudōre repressit et tulit ad Clymenēn Epaphī convicia mātrem, quoque magis doleās genetrīx, ait: Ille ego līber, ille ferōx, dā cui. Pudet haec opprobria nōbīs et dīcī potuisse et nōn potuisse refellī. At tū, sī modo sum caelestī stirpe creātus, īde notam tantī generis mēque adsere caelō. Dīxit et implicuit māternō bracchia collō perque suum Meropisque caput taedāsque sorōrum trādere ōrāvit vērī sibi signa parentis. Ambiguum Clymenī precibus Phaethontis an īra mōta magis dictī sibi crīminis, utraque caelō bracchia porrēxit, spectānsque ad lūmina sōlis, Periubar hoc, inquit, radiīs īnsigne coruscīs, nāte, tibi iūrō, quod nōs auditque videtque, hoc tē, quem spectās, hoc tē, quī temperat orbem, sōle satum. Sī ficta loquor, neget ipse videndum sē mihi, sitque oculīs lūx ista novissima nostrīs. Nec longus labor est patriōs tibi nōsse penātēs. Unde oritur, domus est terrae contermina nostrae. Sī modo fert animus, gradere et scītābere ab ipsō. Ēmicat extemplō laetus post tālia mātris dicta suae Phaethōn et concipit aethera mente Aethiopāsque suōs positōsque sub ignibus Indō sīdereīs trānsit patriōsque adit impiger ortūs. Rēgia sōlis erat sublīmibus alta columnīs, clāra micante aurō, flammāsque imitante pyrōpō. Cuius ebur nitidum fastīgia summa tegēbat, argentī biforēs radiābant lūmine valvae. Māteriam superābat opus, nam mulciber illīc aequora caelārat, mediās cingentia terrās, terrārumque orbem caelumque quod imminet orbī. Caeruleōs habet unda deōs, Trītōna canōrum Prōteaque ambiguum Balaenārumque prementem Aegaeōna suis inmania terga lacertis Doridaque et natas, quarum pars nara viditur, pars in mole sedens, viridis siccare capillos. Piscive hi quaedam facies non omnibus una, non diversa tamen, qualem decet esse sororum. Terra viros urbesque gerit silvasque ferasque fluminaque et nymphas et cetera numina ruris. Haec super inposita est caeli fulgentis imago, signaque sex foribus dextris totidemque sinistris. Quo simul adclivi Clymenea limite proles venit et intravit dubitati tecta parentis, prōtinus ad patriōs sua fert vestīgia vultus cōnsistitque procul, neque enim propiōra ferēbat lūmina. Purpurea vēlātus veste sedēbat in soliō Phoebus clārīs lūcente smaragdīs. Ā dextrā laevaque diēs et mēnsis et annus saeculaque et positae spatiīs aequālibus hōrae, verque novum stābat cīnctum flōrente corōnā, stābat nūda aestās et spīcea serta gerēbat, stābat et autumnus calcātīs sordidus ūvīs, et glaciālis hiems cānōs hirsūta capillōs. Inde locō medius rērum novitāte paventem Sōl oculīs iuvenem, quibus adspicit omnia, vīdit, quaeque viae tibi causa? Quid hāc, ait, arce petīstī, prōgeniēs Phaethōn, haud īnfitianda parentī? Ille refert: Ō lūx inmēnsī pūblica mundī, Phoebe pater, sī dās ūsum mē nōminis huius, nec falsā Clymenī culpam sub imāgine cēlat, pignora dā, genitor, per quae tua vēra propāgō crēdar et hunc animīs errōrem dētrahe nostrīs. Dīxerat, at genitor circum caput omne micantēs dēposuit radiōs, propiusque accēdere iussit amplexūque datō: Nec tū meus esse negārī dignus es, et Clymenē vērōs, ait, ēdidit ortūs. Quoque minus dubitēs, quodvīs pete mūnus, ut illud mē tribuente ferās. Prōmissīs testis adestō dīs iūranda palūs, oculīs incognita nostrīs. Vex bene dēsierat, currūs rogat ille paternōs, inque diālī pedum iussit moderāmen equōrum. Paenituit iūrāsse patrem, quī terque quaterque concutiēns in lustre caput "Temerāria," dīxit, "vōx mea facta tua est. Utinam prōmissa licēret nōn dare, Cōnfiteor sōlum hoc tibi, nāte, negārem. Dissuādēre licet, nōn est tua tūta voluntās. Magna petis, Phaethōn, et quae nec vīribus istīs mūnera conveniant nec tam puerīlibus annīs. Sors tua mortālis, nōn est mortāle quod optās, plūs etiam quam quod superīs contingere possit nescius adfectās. Placeat sibi quisque licēbit, nōn tamen igniferō quisquam cōnsistere in axe mē valet exceptō. Vastī quoque rēctor Olympī, quī fera terribilī iaculātur fulmina dextrā, nōn aget hōs currūs, atque et Iove maius habēmus. Ardua prīma via est, et quā vix māne recentēs ēnītuntur equī. Mediō est altissima caelō, unde mare et terrās ipsī mihi saepe vidēre sit timor, et pavidā trepidat formīdine pectus. Ultima prōna via est, et eget moderāmine certō. Tunc etiam quae mē subiectīs excipit undīs, nē ferar in praeceps, Tēthys solet ipsa verērī. Adde quod adsiduā rapitur vertigine caelum, sīderaque alta trahit celerīque volūmine torquet. Nītor in adversum nec mē, quī cētera vincit impetus et rapidō contrārius ēvehor orbī. Finge datōs currūs, quid agēs? Poterisne rotātīs obvius īre polīs, nē tē citus auferat axis? Forsitan et lūcōs illī curvēsque deōrum concipiās animō dēlūbraque dītia dōnīs esse per īnsidiās iter est fōrmāsque ferārum, utque viam teneās nūllōque errōre trahāris, pertamen adversī gradēris cornua taurī Haemoniōsque arcūs violentīque ōra leōnis, saevaque circuitū curvantem bracchia longō Scorpiōnem atque aliter curvantem bracchia Cancrum. Nec tibi quadripedēs animōsōs ignibus illīs, quōs in pectore habent, quōs ōre et nāribus efflant, in prōmptū regere est, vix mē patiuntur, ubi ācrēs incaluēre animī cervīxque repugnat habēnīs. At tū fūnestī nē sim tibi mūneris auctor, nāte, cavē. Dum rēsque sinit, tua corrige vōta. Scīlicet ut nostrō genitum tē sanguine crēdās, Pindora certa petis, tō pignora certa timendō, et patriō pater esse metū probor. Aspice vultūs ecce meōs, ut innamque oculōs in pectora possīs īnserere et patriās intus deprendere curas. Denique quidquid habet divos circumspice mundus, epo totam actantis caeli terraeque marisque posce bonis aliquid, nullam patiere repulsam. Deprecor hoc unum, quod vero nomine poena, non honor est, poenam, Phaethon, pro munere poscis. Quid mea colla tenes blandis ignare lacertis? Ne dubita dabitur, Stygias iuravimus undas, quodcumque optaris, sed tu sapientius opta. Finierat monitus dictis, tamen ille repugnat propositumque premit flagratque cupidine currus. Ergo qualiquid genitor cunctatus ad altos deducit iuvenem Vulcania munera currus. Aureus axis erat, themo aureus, aurea summae curvatura rotae, radiorum argenteus ordo. Per iuga chrysolithe positaeque ex ordine gemmae clara repercusso reddebant lumina Phoebo. Dumque ea magnanimus Phaethon miratur opusque perspicit, ecce vigil nitido patefecit ab ortu purpureas Aurora fores et plena rosarum atria. Diffugiunt stellae, quarum agmina cogit Lucifer et caeli statione novissimus exit. Quem petere ut terras mundumque rubescere vidit, cornuaque extremae velut evanescere lunae, iungere quos Titan velocibus imperat horis. Iussa deae celeres peragunt ignemque vomentes ambrosiae sucos saturos praesepibus altis quadripedes ducunt adduntque sonantia frena. Tum pater ora suis sacro medicamine nati contigit et rapidae fecit patientia flammae, imposuitque comae radios praesagaque luctus pectore sollicito repetens suspiria dixit: Si potes his altem monitis parere parentis, parce puer stimulis et fortius utere loris. Sponte sua properant, labor est inhibere volentes. Nec tibi directos placeat via quinque per arcus, sectus in obliquum st lato curvamine limes zonarumque trium contentus fine polumque effugit australem iunctamque aquilonibus Arcton. Hac sit iter manifesta rotae vestigia cernis, utque ferant aequos et caelo et terra calores, nec preme nec summum molire per aethera currum. Altius egressus caelestia tecta cremabis inferius terras, medio tutissimus ibis. Neu te dexterior tortum declinet ad anguem, neve sinisterior pressam rota ducat ad aram, inter utrumque tene. Fortunae cetera mando, quae iubet et melius quam tu tibi consulat opto. Dum loquor Hesperio positas in litore metas humida nox tetigit, non est mora libera nobis. Poscimur et fulget tenebris aurora fugatis. Corripe lora manu, vel si mutabile pectus est tibi, consiliis, non curribus utere nostris. Tum potes et solidis etiam nunc sedibus adstas, dumque male optatos nondum premis inscius axes. Quae tutus spectes, sine me dare lumina terris. Occupat ille levem iuvenali corpore currum, statque super, manibusque leves contingere habenas gaudet, et invito grates agit inde parenti. Interea volucres Pyrois et Eos et Aethon, solis equi, quartusque Phlegon hinnitibus auras flammiferis implent, pedibusque repagula pulsant. Quae postquam Tethys fatorem ignara nepotis reppulit et facta est immensi copia caeli, corripuere viam pedibusque per aera motis obstantes scindunt nebulas, pennisque levati praetereunt ortos isdem de partibus Eurus. Sed leve pondus erat, nec quod cognoscere possent solis equi, solitaque iugum gravitate carebat, utque labant curvae iusto sine pondere naves, perque mari instabiles nimia levitate feruntur, sic onerat sueto vacuo statim in aere saltus, succutiturque alte, similisque est currus inani. Quod simul accensere, ruunt tritumque relinquunt quadriiugis spatium, nec quo prius ordine currunt. Ipse pavet, nec qua commissas flectat habenas, nec scit qua sit iter, nec si sciat imperet illi.